إلا الله. إلا الله. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وآل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. Иман, сабар. بسم الله الرحمن الرحيم. Веза хинна волча Даьла духьа вай бусалба воша Беслан, Даьлагара веха нийят долаш, шахӀадат доаладарах баьнна маьл, астагӀфируллахӀ аьнна, Даьлагара гешт дар дехарах баьнна маьл, вай беш 70 000 зикар деха маьл, Пайхамара салават дехкарах, Къуръан аяташ дешарах, дӀа-хьа еш дикача Ӏамалах Дала вӀаштӀехьабенна маьл хьалха, صلى الله تعالى عليه وسلم, Даьла Элчан Мухьаммад пайхамара бахар. АллахӀ Дала къайле цӀенве цун, Дала Ӏалама кийчвеш вай Хьажий. Даьла Элчан вай устаз Хьажий караволла укх дунен чура Ӏахаташ дӀаводаш вай бусалба вешийна Беслана бадар. Дала шийна дукха веза. صلى الله تعالى عليه وسلم. Вайга мичара Цунах бизза мух бе, сагӀа де, совгӀат де, Дала из маьл цунна кхоачашболба. Дала Ӏазабах вале хьалхаваккхалва. Дала даржагахь вале, вукхагахь вале, салам ваккхалва. Дала ший къахетам цунах вайх пайхамар. Холодильник. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. آمين، آمين. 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 فاتحة. йистхила. Мухьаммад, Сайд, Янк арахьа вар из, Москве лелаш, уллув лелаш новкъосташ, тешал деш. Из вац, яхь йолаш, дика хӀама ду, кӀаьцаг вар из. Дала гешт долда цунна, Дала раьза хилва цунна, Дала сий долда цунна, Дала эшам долда цунна, е болх даккха Дала хӀе долда цунна. Болхло вар се, цо ва хьабеча, кхелатта зӀамсаг вар. Хала вар, маӀа вар, хала дезар. Цхьа хӀама шоашта гӀалат ца дотташ, гӀалат хоза гӀулакх долаш, йиӀиг яр, кӀаьнк вар. МоллагӀа хӀама деш вале, хӀанз а Беслан, Аслан, Мухьмад. Хьо моллагӀа хӀама деш вале, масса хӀама. Дийхо кӀаьнк дӀа ца бовлаш. ГӀалгӀай хоза гӀулакх долаш зӀамсаг вар из. Дала гешт долда. Дала вода метте Дала гешт долда. Амин. Ассаламу Ӏалайкум. Нагахьа санна ден декхар доагӀар, саг вале, цо декхар доагӀар, хьааьлча, дӀатакха Ӏоаргда тхо. Хьона деш. Из яьнна, хьо цун доккха, доккха де, дӀаайна, дӀа ца могаш хинна дӀавоцаре. Амма Дала гешт долда. Амин. Дала къахетам болба хьона, бисачарна Дала хоза сабар лолда. Иштта цхьа къамаьл да са, со векал ваь тӀадилла тхона шоана дӀаде дезаш. Укх акхар цӀен нах, вайца ваьгӀа Ӏо Султан, шоана водаш Темиркиев Султан. Султана воӀ ва Мухьуддин яхаш, цун кӀаьнк ва Мухьмад яхаш. Цар дӀа хьулхой Мовла яхаш саг ва, сийнаш кхера а ваьха, хӀанз хьавена Назране вахаш. Цу сага акхар вӀаший дихьана, кӀезига гӀарбаш маьлнигехьа цу хьулхошта вахт деха, ког лозабаь уллаш ва из кӀаьнк. ТӀаккха из дов дӀадаккха, хьадаккха яхаш, нах ихаб цу юкъе, боккъала. Акхар Султана кхоачаргӀа бола нах а, цун да а, даь-вежарий а, цу кхоачаргӀа бола, цар боккхагӀа болча наха а, тахан иштта дий хьона, Даьла духьа вӀашагӀкхийтта, укх михийна вай хьадаьхкача, вайна дий хьона цунах дика болх шоаш берг хилар жоп денна, из саг шоашкахьара болча балха мукъа воалийташ, из дов дӀа а доалийташ дола къамаьл тахан сога дӀаде аьнна, со векал ваь оагӀар. Дала Ӏазза ва жалла хӀанзчул тӀехьагӀа кхы дов де ма гӀолда. Бисарашта Дала хоза сабар лулда. Наьха юхь еш наха Дала юхь ергья йоах. Цу наьха юхь яр бахьан долаш Дала шун юхь йойла. Цу хьулхошта, укх аздошта юкъе этта дола из дов дӀадалар дӀакхайкаде аьнна, со векал ваь оагӀар. ДӀахазарий шо? АлхьамдулиллахӀ. Фатихьа. Газель, газель. Ген нах муц. Ген нах муц. Аш да, наумни. آمين، آمين. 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 فاتحة. فاتحة. Е дунен тӀа хӀама леладе дезаш да. Йист гуш ваш пурам вай. ХӀанз цу чу болаш хӀама нийсденна дар юкъе. Е хьанийсделча Дала Ӏокхелла укхазахьа оагӀор хоза гӀулакх я. Оаха дӀалела деза аьнна долаш гӀулакх хьалеладе гӀерташ дар мара харц хӀама бӀарга ца дайта, тахан укхаза хьатӀакхаьчад. Ноанахошкахьара, нин ноанахошкахьара гаргало болча нахага дӀахаьттача, цар укх наха дикадар хьадича, оагӀув хьалувцаш, майра къамаьл хьадеш, майра къамаьл хьадар малагӀа дар да? Даьгара доал даьккха къамаьл дац из, къамаьл дича мегаш дола хӀама укх даьша бӀаргадайтар дар. МаӀан из да цун. Ераш дика болаш, машар болаш, оагӀор нах болаш, шоайга ховндаь майра къамаьл ду, иштта тахан кхац хьадена дар, тахан укх наха дикадар. Ма хиннадий укх наха, Дала васхам волча Дала ший зулам дӀадоаккхалда бусалба наха юкъера, массанена юкъера. Тахан дега наха цхьацца хьаькъал дӀа ца къоачаш хӀама ма нийслой. Царга хьадда ца хулаш, шайтӀа цхьа кот, Ӏа кагбеш, бакъдар, нийсадар, машар хургбола хӀама хьалеладар, пайда боалар из да. Хоза гӀулакх ду оаш лаьцар. Даьла раьза хилва шоана. Дала воча мел лораволва бусалба нах. Хьажар меттел, кхы оаш дика гӀулакх лаьцар. Дала ший маьле шуна долда. Массане вай Дала ший барт болба массане. Амин. Оаха тхоай кагий нах соцадаьд, саг хӀама аргдоацаш, е юкъе ца доагӀар аргдоацаш. Шоай кагий нах да аьнна, эздел леладе кӀаьнк. Дала аьннадале. ГӀулакх леладе аьнна да аьнна. Дала аьннадале. Дала аьннадале. Даьла кара да, вай кара да. Эггара чӀоагӀа Даьла кара да, цул тӀехьагӀа вай бахьан да. Веза волча Дала ший барт болба вай массане. Да мала ва, да? Укхаза вийш. Вон, Махьди. Хьавехал иштта гора. Дала гешт долда беннача кӀаьнк. Шоана Даьла раьза хилва шоана. Фу дергда вай, цхьацца халахетар, цхьацца ца нийслуш дац ер дуне. Дийша нах бий вайна юкъе. Дала балийна хьакхелла цӀай да ер, ма йоах ер. Тахан ер мо хӀама хьанийсделча, хоза гӀулакх ду оаш хьаехар, хоза гӀулакх ду оаш лаьцар. Даьла раьза хилва шоана. Тахан дика делча оагӀорахьа ер дӀадерзаде, ер из долаш, шун гаргара мел болча наха хьогара доал даьккха тешал дацар. Дикадар хьадича, хьо тӀехургволга ховш, хьа мел даь къамаьл иштта, тхо хьа мел, хьа бӀарга мел дайнар, хьа мел хазар хӀама иштта хиннад. Даьла раьза хьона хилва. Дала моаршал кӀаьнка лулда. Могаш дола вошал вай леладергда, дӀахо леладергда, Дала мукъалахь. Хоза гӀулакх да оаш лаьцар. Даьла раьза хилва шоана. КӀаьнк раьза вац, цига хатта хӀама дац, бахьан цӀеннара аьлча бесса, кагий нах раьза бац уж. Оаха дӀадоладелча денз цхьа дикадар де, хьаде хьожаргда вай, Даьла духьа. Наьха духьа ца деш, Даьла духьа хьожаргда вай яхаш. КӀаьнк хьатӀавалийта, кӀаьнк хьатӀавалча хьожаргда вай. Из мишта хул последствия яхаш, хӀанзалца хьакхаьчад. ТӀаккха тахан тхо коа таьзет нийсденна, укхаза из моттиг нийсъенначул тӀехьагӀа, оаха иштта барт бе, боккхагӀчар дагадаьнна. Даьла духьа дутаргда вай аьнна. Из укхо яхача кӀалхара ер дӀатӀавеча, из кӀалхара дӀаоггулаш, моттиг е еза, лораде деза, хьадаьхьа. Цхьан сага дукха нах къахьийгад укх юкъе. Къахьийгача наха Даьла раьза хилва. Дикадар хьаде яхаш, хьа мел Ӏехача, Даьла духьа йоахар цхьа хьа мел Ӏехача. ТӀаккха цхьан сага тӀа а вена, Ӏа ер болх бича, цун озам баь, баьб аьнна хинна ца алийта, Ӏа массанена а цхьатарра оза безам бергбоацаш. Цхьаволчунга оалий, са юхь яь яц цо, тхо кхывар вахача юхь яьр цо яхаш. Оаха массане юхь яь, Даьла ший да. Ераш далахь цхьана даьхар да тхо. Ераш са ноанахой ба, ераш тха юртархой ба. Тухан да воацаш, кӀаьнк да воацаш, цун цхьана хьалкхийна дац тхо. Ер нах хьона сонтал кховдам йоацаш, нахаца хӀама къовсаргдоацаш. Акхар дай иштта хиннаб, ераш иштта хьабоагӀаш ба. Акхар хӀама кхалхаргдоацаш. Бусалба дин Дала чӀоагӀбоаккхий нах ба ераш. Бусалба дин лоархӀаш, Даьла духьа чӀоагӀа лелаеш нах ба. Хабар а доацаш, из любой ша дӀахаьттача ховргда, зӀамига долча хана из цхьана хьалкхийна да тхо. Юьхьте ер эггу аьнна, сона хеташ вацар цхьанна оагӀонца хьа. ХӀана аьлча укхо хьажа дергда вай дика. ДӀахо йода зама вай лорайича хьа, акхар ала деза, оаш ала деза, дӀахо йода зама лорае еза, шайтӀа чӀоагӀа да, шайтӀан болх чакхбалийта йиш яц. Даьла раьза хилва шоана. Амин. Амин. Дала сий долда шун. Амин. Дала эшам долда шун. Ер мо дика хӀама хьаде. Йо, шоаш тӀом жуаса къинтӀера долда шо тхона. Ер са наьна-веший йоӀ ва, ноаной ва. ХӀама да, Ма яхаш ва ер? Сулумбик. Сулумбик. Даьла раьза хилва шоана, Сулумбик. Аз тхьовра дӀадаь къамаьл, Сулумбик. Шо шоай хӀаман дай хилар, шо дика нах хилар, шо машар мара Даьла духьа йолаш хилар, е хьадоладелчахьа шунгара из мара харцахьа хӀама бӀаргадайна дац, хеза дац. ГӀулакх лаьцар. Хоза гӀулакх лацар, из деррига долча хӀаманца из хьабӀаргадайтад оаш тхона, тхона хьабӀаргадайнад из. Даьла раьза хилва шоана. Тахан мегаш низ дӀакхаьчача хулийтаргдацар. Из цхьаккха хулийтаргдацар. Кегийча наха хала цхьа цах бале, хӀама нийслой, шайтӀа цхьа котдаьле, хӀама нийслой хӀама. Тахан цу мо хьанийсденнача хӀамах шайтӀаца Ӏа кагбеш, ер мо дола хӀама хьадар. Деррига из да, деррига цу дер из да. Денал из да. Денал из да. Да, дийшача наха ма йоахий вай. Бийто хьа майра хиннай, хьа низа чӀоагӀа хиннай, чӀоагӀа лаьц, чӀоагӀа ле. Хьайгара бусалба наха зулам дӀадоацаш, хьай дегӀа юкъе магар денал из да, чӀоагӀал из да. Даьла раьза хилва шоана. Даьла духьа хилва вай мел леладер. Хьо мо дийшар долаш да тхо, хьо коа цхьа таьзет даьнна кхесташ да тхо. Иштта де гайна да тхо. Да, беш, беш, беш. Ши дош дар аз. Сумбика, хьай фу аьлар, хьай. Беха ма аьлар. Ер Сумбик хьаваьнна моттиг. Аз хьона цхьа коротко, лоацца ювцаргья аз, ГӀайта Ибра яхаш. 60 шу даьннача хана денз Галашка тхьамада бе. ТӀаккха цхьа нахаца цхьана дов долаш, наха наӀарга бахьан хӀама бар, боккъал дӀадаккха дов, ший цхьана, ший кхо, ший аьлча вахаш. Дукха зама я хьона из, Ӏийса, хӀанз аз хьога яхар, олба а вар хьона со. Ер тахан цхьан Сулумбика дагадеха ца хиларе, ераш ховр денна хьабоагӀаш, олу а балаш, къонахчал а долаш, денал а долаш, ераш хьабоагӀаш хилар. Аз сайна ховча даха шоана ховргда. БагӀача вокхар цхьа Ӏовдал саго цхьа Ӏовдал дар аьнна, машар бе беза, ер пайда боацаш дола хӀама да, укх гӀолла дов хила йиш яц яхаш, фу къе-къе гӀалгӀай, укх тхьамада волча, гӀайта ИбрахӀим. Ах, ву ераш шалтар даьха, укхунца бараш. ХьалгӀертар, оттаделаш, тохаделаш нах бар уж. Хьона уж дагабоах сона. Ӏийсанаькъан, Миндинаькъан оалаш царна. Царех ба, Белашкин барех ба. Тахан боацаш ба уж. Сона дагабоагӀаш къонахий ба уж. Дидда аьнна чакхдоаккхаш долаш къонахий бар. Цар, хӀанз шалтаж аьттув, меттиг дац аьнна цу тӀехьагӀа. Из гӀайти ИбрахӀим. Ший нахаца дӀадухьал, дӀадехьа ваьнна, дехьара хьаэттавар, ший гӀаж бе яра. Даьла вазар сом, акхаргахьа эттар, шолгӀа тӀа хӀанз. Хьажал. Цига иштта цар асар даьнна. Дувца. Ахьан тӀакхайда, сона тӀакховсу ахьар гуцан, анда занна. Дадехьа ваьнна. Мин де аял шалтехь кхийттар. Яхха яц, яххача метташ ма вий цунна шалт. Хьалаьхка яц, да деза. Оцу шалта хьалаьхкачунна, сона доху дехьа ваьнна, вай со ахьа совчан. Бер я шалта. Уж къонахий хӀама. Иштта болх ба, къинтӀера довлаш, аз яхар, тахан цхьан дийнахьа дац ер. Тхьовра денз хьадоагӀаш. Тхьовра денз хьадоагӀаш. Аз тхьовра ма яхар, ноанахошкахьара, укх кӀаьнка нин ноанахошкахьара, еш гало йолчаргахьара, укх гӀулакха дӀайиса ма ховса, майрра хьатӀаухаш, майрра къамаьл деш, укх бацал сел майра, майра баха моттиг кӀалхара йолча хайна децаре. КӀалхара йола аш хӀана ецаре? Аш дийца ма вар хьо. Де. Тхо хьабӀаргадайнар да аз дукха. Тхо хьабӀаргадайнар да аз дукха. Дала маьле долаш. Даьла раьза хилва ахьан, Даьла раьза хилва ахьан. Амин. Тхан дошке оалаш хиннад из. Моча нахаца гаргало хилчал, дикача нахаца дов хилдаларца. Ший корта болаш да из къамаьл. Даьла раьза хилва шоана. Ӏийса, ши коа тезет да. Дала ший маьле долча хьадахка. Дала барт цхьа болба. Амин. Амин. Беркате хургба, да, Бог веза. ЧӀоагӀа Ӏаламате ал. Джамари. Ламаз дис ма цхьа. ДуӀа дергда вай, дуӀа дергда вай. ДуӀа дергда вай укх балха. Мел даккха кхайкаргба вай, банна чу. Амин. Хоза гӀулакх ма бӀаргадайна дац вай. Тахан ахар лаьца гӀулакх, ахарца дӀахо леладеш да. ГӀулакх гаргало шоана чӀоагӀа енна, дика тоаенна лелае еза белгало хьахайтай ахар. Ер укхунцара гаргало чӀоагӀа е еза. Мола. Мухьуддинцара гаргало чӀоагӀа е еза. Дала иштта гаргало чӀоагӀа е, вайна гӀулакх юкъе тоаде, Дала нийсдаьдий хац ер, иштта Дала иштта нийсдаьд долда ер. ХӀанз аз яхар дергда-кх вай. Ер шоай дӀа-хьа къинтӀера даьдий, валийта вай ер дӀа-хьа къинтӀера. Вале, вале, куй дадале, тазет де. Цу даь-вешийна дӀа-м эккха. Эггара воккхагӀвар из ва хьо, эггара чӀоагӀвар из ва хьо. Дала барт болба вай. Даь ший дуӀа дитаргда вай. Даь ший дуӀа дитаргда вай. Яьнна хьадаь дерг. Даьла раьза хилва. Даьла раьза хилва. Ший вай хьабарт вай. Махьалдина, Тухан дагавоагӀа, Тамар. Ага, дера воагӀа. Тухан веший воӀ ва ер. Ага. Довз ма довза, довз ма довза. Довз ма довза. ХӀанз укх ланначун хӀамаш йиш я, мел кхайкабеш мишта хургба вай? Дала воккха балара тархьалха, Ӏалайхи ссалату вассалам, Дала веза вайта волча Мухьаммад пайхамара, вай пайхамара. Вай устаза хьажийна фазар. Даьла элчанна устаза карагӀ вола укх хаттане чура бакъахьара дӀаваха вай бусалба вахар. Даьлера вехар, цунна чина совгӀата бала. Оаш балара тара вай балар кхы, вазен вахпе хинна волча Дала беркате бе, вире бе, ма бе, Дала мел хилар. Амин. Бале вале Дала балийна хьалхавиталва. Амин. Бале Ӏаса веце, дарж лакхде мукъа сов йоаккхийта. Амин. Ший шортта хинна бола къахетам, Элчан шафаӀат, устаз беркат, Къуръан, иман, шайхий хозал цунга кхоачаш долда. Амин. Дала къахетам вай бусалба вешех болба. Амин. ТӀехьа дӀадаха дезача вайх болба. Амин. Цунна тӀехьа нийсвошал даьрех вай долда. Амин. ХӀанз хьалаца деза шуга. Халид. Халид. Амин. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. Дала гешт долда. Назран да хӀама дийхад. Фуд вайцига да. Тхо Назран цхьан даьха нах да тхо. Ер дика саг ва чӀоагӀа. Ва Ӏалайкум салам. Хьаде дош. Ӏама хьаде, чӀоагӀа де дац, ой. Дийшаш наьха да, хьаде. Хьаде, аз яхар де. Амин. فاتحة. Салават далехь. Дала а. Йори оаза цу а. Да. Ада ал. Йори. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. ДӀадерзел. ДӀадерзел. إلى روح نبينا وآله وصحبه، على أستاذنا ومشايخنا ولأمواتنا ثوابه. الفاتحة. Ялсмале ахло волва. Вот вон виха. Дала дехка долда шун. Дала. Дала гешт долда шун. Дала гешт долда хьона. Дала ялсмале ахло волва. Вай да вайгахьа Ӏожал хьакхаьча, дӀаваха веза, вай кара хӀама дац. Дала иман, сабар лулда царга, Дала маьрша боахаболба.